ឥឡូវបងវិសាចខ្ញុំមុនបន្តិចឃើញមិចាយស៊ីមជូមុននេះមិចាយស៊ីមជូគេឡាយបណ្ដាគេរៀបរាប់គេរៀបរាប់ថាគេនឹងទៅកៅក្បាលកៅក្បាលកៅតងោលត្រៀមកៅក្បាលបូជាចៅប្រៃកណ្ណាថ្វាយគុំគុណចាស់ថ្វាយគុំគេមនុស្សគ្មានភេទពិតប្រកបបើកណាវិញអត់ទេកណាហៅឈ្មោះវាបណ្ដាយគុណម្ចាស់កណាថាអាគីលងវែងភេទកណាគុណម្ចាស់អាសាគីលងវែងភេទពួកអានោះវាតាមពិតទៅខ្ញុំកណាខ្ញុំបានឃើញចរិតម៉ាស៊ីនហ្នឹងគឺតាំងពីមិនតាន់ចេញកាយៅមែនម៉េះអាការនិយាយអាពេលនិយាយគឺមុខធ្វើបបេមាត់ម្ញាក់ម្ញាក់ឲ្យភ្នែកឲ្យអីហ្នឹងណាបាទខ្ញុំដឹងតែអីអាគាត់នេះដូចមិនប្រុសពេញលក្ខណៈមិនទេក៏ដល់ពេលឃើញចេញមកវាយប្រហារឫគុណវាយប្រហារវត្តភ្នំសេរីកានពួកខ្ញុំហ្នឹងក៏ធ្វើការឆ្លើយតបពេញទំភឹងតបតែម្ដងទៅហើយឥឡូវហ្នឹងចង់រំលឹកសាវតាចាស់បន្តិចប្រវត្តិចាស់បន្តិចកុំឲ្យបងប្អូនខ្លះគាត់មានការយល់ច្រឡំថាមិចាយសកលហ្នឹងទៅលុញពងហ៊ុនម៉ាណែតហ្នឹងគឺដោយសារតែពួកយើងមិនមែនទេបាទគឺជាគម្រោងការរបស់មិចាយសកលហ្នឹងគឺជាមនុស្សបង្កប់របស់គេដែលមានគំនិតខ្មៅកខ្វក់ចង់ចូលទៅជ្រៀតខ្លួនទៅក្នុងគណៈកម្មការវត្តភ្នំសេរីហើយបំបែកបំបាក់ឬក៏ថាបំផ្លាញវត្តភ្នំសេរីឲ្យវិជាប្រវត្តិអស់ជំនឿប៉ុន្តែទង្វើនេះត្រូវបានបារមីវត្តភ្នំសេរីទប់ទល់បានធ្វើឲ្យវាខ្ចាត់ខ្ចាយទីបច្ចុប្បន្នវាក្លាយទៅជាមនុស្សស្រីមិនចាំស្រីឈួតមិនចាំឈួតបាទអាយរុសោថាមានបកតហេតដួលបកាច់ប្រកិននៅលើភ្នំនៅវត្តភ្នំសេរីទៀតណឲ្យគេថាផ្នែកគេនឹងប៊ីសនឹងខ្វាក់ដោយសារវត្តភ្នំសេរីតែមនុស្សវាចឹងឡៃវាដើរដួលនៅក្នុងព្រៃមកបន្ទោសវត្តហ្មិចអានឹងនិយាយទៅបារមីវត្តណាខ្មែរយើងមានជំនឿណាទោះបីជាយើងមានជឿលើវិជាសាស្ត្រក៏ដោយប៉ុន្តែអាមនុស្សវាអាក្រក់វាមានគំនិតអាក្រក់ចឹងចាញ់បារមីដែរណាកុំនិយាយណាមិនមែនលេងសើចទេណាហើយគុណម្ចាស់និយាយទៅគាត់មិនដែលរៀនមុនអាគមអមអាមផ្នែកព្រហ្មញ្ញសាសនាទេប៉ុន្តែលោកដូចថាដោយសារមានការពឹងពាក់ពីប្រជាពលរដ្ឋមួយចំនួនអញ្ចឹងទៅពឹងឲ្យគុណម្ចាស់ជួយសូត្រជួយអីហ្នឹងឥឡូវហ្នឹងគឺដូចជាទទួលបានផលិតផលល្អណាស័ក្តិសិនណាអញ្ចឹងខ្ញុំថាមុនអាគមពេលខ្លះយើងមិនអាចបំភ្លេចចោលបានទេជំនឿគឺកើតឡើងចេញពីអញ្ចឹងហ្នឹងហើយមិនមែនជំនឿកើតឡើងមកពីការបោកផ្លិតកើតមកឡើងមកពីឲ្យទង្វើបោកប្រាស់ដើរទៅបោកប្រាស់គេឲ្យវាអត់មានលទ្ធផលប៉ុន្តែជំនឿដែលចេញពីលទ្ធផលហើយរឿងនេះខ្ញុំនិយាយនេះមិនមែនខ្ញុំប្រឌិតទេគឺមានអ្នកបើគាត់ពឹងពាក់គុណម្ចាស់ជួយគាត់ឲ្យមានគេថាអារម្មណ៍ជ្រះថ្លាមានរិស័យល្អនោះគឺទទួលបានជោគជ័យអញ្ចឹងមែនហើយគាត់មកថ្លែងអំណរគុណថ្លែងអំណរគុណដល់គុណចាស់អញ្ចឹងហើយមិនថានេះគឺជាបារមីពិតប្រាកដមិនមែនបារមីបោកប្រាស់ទេឥឡូវនិយាយទៅរឿងប្រវត្តិមិចាយសកលតិចមិចាយនេះប្រវត្តិរឿងវានេះតាមពិតទៅពួកខ្ញុំបានស្ដាប់តាមពិតទៅពីដំបូងយើងមិនដែលគិតថាមិចាយសកលនឹងវាជាជនប្រកបឬមួយក៏ជាមនុស្សអីថាអាក្រក់អីទេប៉ុន្តែពេលដែលគេដើរជាមួយពួកយើងហ្នឹងគេឡាយគេអីម្ដងម្ដងហ្នឹងយើងក៏ចូលទៅស្ដាប់ជួយទៅស្ដាប់ទៅគ្រប់គ្រងគ្នាដល់ទៅស្ដាប់ទៅមានចំណុចណាមិចាយនិយាយហ្នឹងចេញមកវាហាក់បីដូចជាមានចេតនាមួយចង់បង្អាប់ទៅលោកធានសំរងស៊ីចង់ទម្លាក់កំហុសទៅថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបាសគ្រូជាតិម្ដងជាពីរដងអញ្ចឹងហើយបានជាពួកខ្ញុំចាប់ផ្ដើមមានការសង្ស័យបន្ទាប់ពីពួកខ្ញុំមានការសង្ស័យក៏ខ្ញុំមិនបានពួកយើងអត់បានទៅធ្វើការវាយប្រហារអីទៅពីទៅពីដែររហូតដល់ពេលមួយនៅថ្ងៃដែលប្អូនសង្ហានៅកូរ៉េណាមានរឿងហើយត្រូវបានប៉ូលីសគាត់ខ្លួនណាបាទគឺពេលនោះឯងដែលមីចាយសកលហ្នឹងចេញឡាយហើយតម្លាក់កំហុសមកឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិទាំងអស់ថាត្រូវជួយដោះសង្ហាឲ្យបានបើសិនជាមិនជួយសង្ហាឲ្យបានទេគឺប្រជាពលរដ្ឋនឹងអស់ជំនឿទៅលើថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិនេះគឺជាសម្ដីវាយប្រហារគឺជាសម្ដីចោទប្រកាន់ញុះញង់ដើម្បីទាញអូសទាញបំបែកបំបាក់ឲ្យគេយល់ច្រឡំទៅលើការងាររបស់ថ្នាក់ដឹកនាំហើយនឹងសាច់រឿងពិតប្រាកដនៅប្រទេសកូរ៉េដែលសាច់រឿងបងសង្ហាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងហើយបានជាពេលហ្នឹងពួកយើងបានធ្វើការឆ្លើយតប
បាទយើងបានធ្វើការស្រាវជ្រាវពីព្រោះថានៅពេលដែលគេចាប់អូនសង្ហានៅពេលដែលសង្ហាគាត់មានរឿងភ្លាមៗណាស់ណាអ្នកដែលដឹងរឿងនឹងអ្នកដែលធ្វើកិច្ចការរឿងនឹងមានញឹកមុនគេគឺថ្នាក់ដឹកនាំនឹងឯងប៉ុន្តែពួកគាត់មិនមែនជាប្រភេទដូចមីចែកវងវែងពេកហ្នឹងមុននឹងធ្វើការត្រូវឡាយ Facebook ទេអត់ទេគឺពួកគាត់អ្នកខ្លះហ្នឹងមកនៅខាងប្រទេសគាត់នេះមកពីមកបីភ្លឺគឺគាត់ខំងើបបាទគាត់ងើបគាត់ធ្វើការភ្លាមៗតាក់ទងទៅអាជ្ញាធររកស្វែងរកការអន្តរាគមន៍រឿងហ្នឹងដើម្បីជៀសវាងការចាប់បញ្ជូនប្អូនសង្ហាហ្នឹងមកទៅប្រទេសទៅឲ្យហ៊ុនសែនហើយយើងទទួលបានជោគជ័យក៏ប៉ុន្តែការឆ្លើយតបហ្នឹងគឺយើងបានធ្វើការទប់ស្កាត់ហើយបកស្រាយថាកុំឲ្យមានការយល់ច្រឡំដូចអ្វីដែលមិនចែកសាគីហ្នឹងលើកបង្ហាញព
chạy cái tôi ra hồ đào Peno đôi chiếc thân đặc non sang khu chiếc Am Rích và cứ bong rì kia có bàn call tự tiện tông ăn ra cùng chỉ mỗi mình chạy có tha quay đây mình chạy là gì đang khó nơi bị cao sạch lớn cứ trong thân đặc non bàn chuối cả tì bằng phớt mình chạy bị tranh lái bị do rưng năng tên gì bị do rưng năng tên gì chia xa thiên nè tham mê đặc non là bạn sang khu chiếc Am Rích những không call mà vò việc tự tông việc cái nhé bị do tình gì trở lại từ lần chăng chờ mà thằng hiểu mình chạy chạy nè mình mình khi riêng căn là cho bài và to bị nâng màu dương của miền cả ngắt mùa dạ tới và tôi bị ba tầng kịch chỉ môi nâng cạn này riêng phố sáng hán dương của ngắt mùa dạ tới dương là khởi thay dương của mình trong ba phố ô và to tầm là riêng to tầm một cái ngay dưới đây sạp tay bàn bà hai chia bà mát mặt hai mì chai chạp đau bao nhiêu tình yêu cao vì bà hai vọt nông sợi người ta lẹ cả nạ tung tươi thông nằm rõ đó cái quay bà hai cái này mà chênh mà phê phía rồi sân này cái tục bách sắp rồi người ta ấy già ở đây của dương đặt mì chai ở này mà đó đặt mì chai lên ăn chân chỉ đặt xin quay mì chai lên chân chỉ đặt xin nâng này ai nâng cái chân ở đấy bông mày xài nâng chân chân chịu riệp bị sao vậy đa bay âm pi mì chai nâng ở đằng thà men bụi dương tờ rô rương vì thế cứ viết tờ rô rương cùng rong ca khăm ai có khoa là bao viết cái chân bằng plan gót nôm sợi và dương mình ai cho đây cho ọc đây mơ ơi mình đưa vào hết nâng tờ vi bằng plan gót nôm sợi dương tới tại thứ ca trả lời top trả lời top tới mì chai tờ bình nông khăn tới chân trả lời xin máu nó bông khăm ập chia cái nâng sẽ chặt thôi hay chúng mua đại nhóm đạo mình chạy nó cứ nhóm dây tham trắng nhóm miền mô tận đạp phim á bong về sai chứ đại nhóm chỉ nè ao chúng mua ra hai thành niên tham mình chạy nó á rồi sai ấy nhóm ao chúng mua đang trời trời men việc luôn dân cư thì mua à riêng xin mình chú này nó gọi cái chú chất nhau mình chú này phim của nhau mình chú này vẫn tay dừng mẹ nào bọc hết xin mình chú đặt Facebook à tới thôi ca like nông lan có like tới à like xin mình chú phong ấy phong xin group group những cái xin cái bằng hai tới cái thương mọt thứ ấy mình nhẹ cách riêng và tỏ máu à căn là chấp ba tiết nó cứ mình chai nó là chê chê mà đưa sợi chê lăng bánh tên nó cứ chê gì chẳng tha bạn vì tâm bất tới việc bẩm mạt từng thân ảnh non sắc lục chiết chi bớt sẽ lục chủng tiêu mùa sắc khua ấy năng bà cứ vì bẩm mạt phía xa thôn thôn là cọ cọ à chẳng hay bạn thà mình nước pro đôi bong về xa chẳng anh mình nước bình dạng cái nã mình tranh mà chê ấy bị trao một lai bị trao ấy đặt đi chân chê lai chia xa thì nã đi bị trao chẳng riêng ca riêng không ai nào bằng vận tải bị chay nếu mà đã đặt cho mình chay nó cứ ăn khâu tê hơi chê ú bà tha bị chê với nhá à kiên à cái lóc cái lép kiên cái lái na của mình trai có chân chê mà rồi giờ khi ông ta ôi sợ hãi mình tên luôn luôn ấy chê sợ hãi ta là ngay à lấy nó cứ chân mà tiền đấy kia là cái tiêm cao tầng áo là bỏ về sai là lấy đi rừng bảy chín nhất đó kia là ngay để chạm đam chín bảy nhá cứ kê nâng cao tầng áo này là ngay và ai chẳng ai mấy tới bỏ về sai ba thao thao đôi mình trai chẳng cao tầng áo đâu biên tầm lấy ấy chui lướt kết vô khuôn mà nay chui lướt kết vô con sai đi ban phần na đấy bọn bà sân chia các bạn mình chạy mình lại thấy cao tầng ngầu môi nắng mình môi nắng tụ bì cao mình cao có bà lấy cái nằm lại đây thì pro dân đang sợ phải mình nước đây mà ru nâu đòi bật tê đây cái hậu đạp bật tê xi mà lại bật tê đây sân ta bật tê dân ru nâu sắp ngay nít sân ta dân mình bắt chô sả lá còn dân ai vô đang chơi đâu chơi pi tầng vơ đài mê tầng non pi tầng vơ đài là bật tê kê chui ca pi bật tê kê ca pi chìa bà rọt kê kê ca pi chôn chìa kê rồi biệp nà đài như cô rằng bởi khơi bần tay việc ba chìa trâu
tập lọc từ từ ca pi phụ chuẩn bạch ca đây là thứ ba chuẩn chiết anh thứ ba phúc giả khnì anh hơi lớn đồng ca chuẩn chiết đầu tì từ an tha thứ trâu á hơi ở đây chi nhá nhưng đang sắp với Daley vì nè na con đắn gì trong đó chẳng on ra chi chẳng khai không nông sọc khi ông miền bắc miền bắc quân không nông sọc cái đại mao cái vị trí chân sắm mạnh khnì mình hiện trình practicam vậy đó cho nên quốc nhận vô bài để cái practicam còn trôi nó cứ đòi xa tại ca để cầm riêng cầm hay những ca như bắt bóng ca như mọi khi chỉ tờ còn trôi từ bờ sân gì bờ rót cái biết là còn trôi là từng vừa phải chỉ bọc chỉ của đây những cái việc đăng sập hay bẹp con bàn hà phải chỉ cứ chỉ cầm rong ca bọc chân hỏi tìm mối tiếp về ái chân dù nó việc đăng sập hay tam pi giảm mai đam mà về thời chu kia ta chỉ mui được kia việc bưng bẹp kia chú kia với tâm ấy là máu vì thôi các bà mình kiếm thời những bạn bỏng tập này à lại nói bà sân thì mình nuôi dân à môi đang bị che để tham mình nuôi để xa chết tập con mình để chuyện giống đó vì vì mới khơi nhận đăng tìm vọt xa nên vì ai vô đăng cho ba việc mình tất cả vì của chào đã làm tập này những của chào để cái lực bật tập mà đặt nó nên những cụ thờ tất cả vì rừng rừng bị chi rừng ấy những việc làm sao mà phá lại chỉ quốc trong trong à vậy đặc biệt hơn nó cứ đặc biệt là trâu cu trâu phong cái đặc biệt ơi khi trở sao đặc biệt khuôn ấy những miền mộc mọt trong chấm nóng bộ à bạn bộ này về đây chấm cua cá bớt bên phía chân chế áo hơi đầy lắm này bạn anh ấy vậy đặc chấm dầu khơi chẳng hai mươi tiết chấm cua cá đây là tập lọc khơi đi bằng một sông tập lọc chấm bàn score rừng vẽ con chấm ba nập pe để hôn sai màu Washington DC đập bên là lâu ông tu nó cục mà hôm nay nó bay chướng bẹp con nằng à môi nằng bẹp con nằng à bị chạy nằng tàu tàu bẹp con rừng nằng môn kề bị pru pe đại dương tập bát cam dương tàu thằng này tới dương bát cam đã bị chăng dùng cuộc sống được thằng này tới kề bằng bay dương mọi thời dùng thằng này phân tay hay ấy bà là bị chạy hay nằng cái tàu môn kề và tàu thằng này sau và cái tàu thằng này sau cái thời ấy chụp là pu ông tu nhân bị pru pu ông tu nhân có chuyện nặng tàu tập tu là hôm nay nằng tề bên nâng hai tập viên đăng tha mình chạy sự kiện nâng miền bảy hà tăng bên nâng màu bạc màu ổn ok bon xong thật khá mà giấy bà ổn xong thật khá môn nâng khuyên liang mình chạy ly hông hay nâng nẹ nà mà nhận hả khuyên lục phù mật màn khom rì ca màu tha thật khá môn nâng bà lè bì nẹ nâng nẹ nà kì mình chạy ly hông mình chạy môi chết nẹ nà cho bất sự khá khi ông cầm tro cả vài ba và còn cứ đặt chọn chọn vì thuộc phụ nữ mà mình đại chân tế của việc ở chữ khá bá này của nên là chữ khá bá là bạn bực nhóm bực cái chê lâm lắc chẳng rọt bạc ấy lúc ấy mình đâu có chê thế thế và như vậy nói ngay bao bị sai cho lời bàn lỏ chẳng vậy thang các bà là mì chai sự kiện ấy tụi bây chỉ cao cả đời mình cao cả đời có bị ăn tụng lại đây hay trong dây tha chơi và phải chi những và cái mộng chi chứ tụi bây chỉ mì chai cao các bà thì có mình cao các bà cái tự thưa cái thưa và cái mình thưa cái mình thưa nắng á còn ta đưa nắng gì mình toàn đang bà thật thưa ba mình ban từ dạng mấy dạng na nắng gì là toàn đang nghe chờ mưa to thì mục tiêu bị bùa lấy ní bông đặt đặt dây khăn mình tên đó nè bông mày sai ở lấy ní à cùng rong thạc bị ca là tam thạc chiết nó cứ tới ban phá ai bông cứ cả xuống sẽ tới cách hay ranh mà thổ nó kê cứ phá mong cứ kê phá đi mong bà phá lấy đạn mong hay chẳng mình đang giang na giang này thế vừa tới nó ban lui chạy ôi mì chai hơi năng nẹt đã từ biển mà năng ở đây ngày môn đi mà nẹt đã từ biển mà đây để cái uất thay cái chữ visva co akisni ba uất thay cái nó visva co akisni đây là mình hơi cho tới nó là lấy mau với nhau ấy ba piem piem mong mau với nhau là ta kiếm đăng lúc sau tham piem piem mong với nhau sao cái ắt ao chun này tì bao mấy sai thế mình ao chừng này nhỉ ba sửa sửa vốt tết long sọc bay hồn ba đây nó từ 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 break chi từ chi break gì mới kết rồi cho break chi ở đây tránh bão rát ná đấy bão rát ná trôi mà rối vậy bà đầm thế này cái bay để trôi lóng ở toàn khơi từ lẽ lui ơi mà đi ra sao bà chẳng ai bàn thả đặt tới đặt mà rồi tới
vậy là việc thôi đang cứ nói xa tè rọt thà mà
nát thay nâng đặng nom là hôn mà nay nâng vì ông mình phải chịu phải tiếp đặc biệt hôn sen cho chơi tới khi hôn sen chênh tê ông na ơi từ hôn mà nay nâng hôn sen từ phong ông na cho bỏ sai sai chung thời chỉ phải thiền phật phiền nâng cứ đặng bay chui hôn mà nay bị còi nâng đặc biệt vì ông mình là tập tiếp đặt phơi ơi sẽ cái gì chậm ran ơi à chỉ phải thiền khuôn ấy nâng vì vì đôi môn đôi sau mai sai sắp năm thôi cái việc ông bên này na quan tro tiếp đấy là hỏi có bật ca trả riêng về chi nhưng riêng chi cho là na chi là dùng nâng là bây ơi chi từ rót quan tro ấy chắc tao ơi khơi thà ở anh ấy chỉ là và gì bảo hôn sàn các bất bao nhiêu gì tam quan sát không rót về chi nhưng tăng pi sau mai chậm non cao bay tăng pi sau này nó đâm ra là rất là biết một non trong chi đây cái ca nó đôi kiện gì cũng phải nói là hôn sai nó bạch trăng bạch ca đang nói chi vua bạc bò thọ bạch giáo yun nó ngày mà hôn sai đang trăng nói chi hôn sai tha là na là hiện tập bạch yun cứ cứ tha chung cái đam chung hay gì cái non nó mình đang ngày hôn sai này gì khoảng khoảng bình nó hơi hôn mà đó là lâu nên đó bị khuôn ấy ôm miệng bị chi bị tiếp bị chi chung đang bị tập vừa drop bị tập tập vừa thọc viêm đầu cá đắng nón bọc luôn này thử anh mà chuyện dùng này là hiện bạch trăng thì mùi dù này là anh ấy việc bạch trăng ta ta mọt cao ta sắm bọt cao việc bẹp con làm gì chốn hơi nó pê là dù nó đã mà cứ đừng đâu nó là ấy khai cái công sư mà cứ đừng ngọ bọc một phê nè đang tấu hôn sai sát chân ở lớp bắn món được cái chọc nhưng hôn sai nó hiện chạy mà cọ để nó anh ấy chỉ cao bất dương dương bao cho ba chân và chỉ cao bất đạm mà cứ đúng đâu hôn sai cọ để sao thật đấy chứ bạn ấy nó còn nó đang định nhẹ sai của man khai đấy rồi làm là chia một mình mình đưa một mình thôi chờ đã con sai nếu bằng bốn bờ chỉ cua và tẩy thay thì là ô cái anh à nó cái chun to một cái buôn mong cái anh à mua yuan hôn sai nó định nhẹ sai nhở định nhẹ sai chặt tơ khái nha và bị luôn đâu trong mình hôn sai nó giờ yuan rồi nó tẹt hôn sai giấy à cả từ khi tăng cả sang nghe nó sao nó yuan bây giờ đang nghe thôi à bùa nước biển mà chăm cà phê là hôn sen chăm mưa là hôn sen thức khâu rồi chắc các bạn đại dương ở bây giờ giờ mưa khơi nước biển vì ở chỉ cả quật tê thôi à nẹt để chui cho bao từ đồ profile ấy tam nó phải ôn lóng ở con toàn được khơi đồ profile ấy toàn khơi đồ profile control vị trí gì chắc đâu rồi ta đâu ấy ấy ở khơi chiều chiều bài con đấy đâu rồi hơi mùi tia đang chắc còn ở trong prap ấy bọc ôn à riêng vô tật sa yun ấy bọc ôn từ chăm chứ bá cả pi sớm mai chôn rồi, chỉ mai muôn cái đó cái bọc ra, nẹn na đại sna chia tập trang luôn nhớ nhá, cái bộ mâu thôi chỉ cho là na môi nẹn tập trang luôn non từ chắc bằng luôn đấy chứ, tìm một phát của cái bộ mâu nó đóng vô cái sạp chảo là hà lớn đi, khi ông vô ra chỉ vô cái sạp bao luôn là tí pi ấy, đại phải chia hôn sai phơi nắng, trong đăng thà ca cực rồng bao luôn sai sập chân nắng cái ai đăng thà ta chỉ chân mai ai đột nó chụp trang luôn đâu, đặc biệt hôn sai bạc ca vượt thà con trôi luôn nắng nẹn sna chia nẹn chia nẹn luôn nắng tu là đồ cục này đang giờ ai chỉ cho tất cả bao nhiêu mỗi cái cặp ta tu chạm mua hai chiếc xe hàm nhà thơ ca không có xu thông thông là ngon nắng kể rằng chọn chạm một ngày nào mỗi lần miền rừng cứ cuốn nắng từ cây ở phố đấy bà rồi thà bị chia chốn bà chỉ ai rồi khuôn là bởi chỉ cuốn một tay rishka với một bên đại yun vai chôn nó biết chẳng chưa thà cuốn này hết phải trang về còn trong hôm sai là nick chẳng chưa thà chỉ là mấy hôm sai thì bởi yun này nó bỏ cô trở về giặt ở đường đường bảy hàng này โอเคบ้องนั่งสุดสไลด์ปอนเฮงเฮงลีอะไรที่ยมโจตือจะวิดีโออ่ะบนนี้คิมกี่ไลน์บนนี้ติดบ้องไปใส่ห้ามเศร้าจ้ะแล้วก็ยูนก่อนยีตังนะยูนยีตังโอ้มาถ้าไปจิตผู้นอนนึงอ่ะจิตต่อตบปัสสายขยมโอ้มาถ้าสายขยมสายมวยยังอ่ะต่อปัสสายขยมเปียกกระดาษขยมอดโยเลยขยมอดโตไทยเอาไปเหรอจังอ่ะสายขยมเราปักกระดาษเปียกกระดาษนึงเทียบอ่ะบานไปย้อนปีอ่ะไปนึงสมบ้านนะบอกโอนไอ้บอกโอนเมียนสายเมียนไอ้เรามาดมไปจิตนึงจังเตะบอกโอนมันช่างไงปีอ่ะไปนึงเลยไอ้บอกโอนได้สมัยเมินได้สมัยก็เทียบเอาไปย้อนบานบานยางไม่คราบบอกโอนเอาตึ๊กบอกโอนปลามันออกเตะตังวันอันอ้าววันนั้นนึกว่ามัดเลยอ่ะไปคิดผู้นอนนั่นคือนู้ดตามเงินตึ๊กหดเออตัดริ้งได้บอกโอนเกะตุ๊กเกะข้างอ่ะตึ๊กนั่นมันอ้อยตัวน่าได้บอกโอนโอ้มาถ้ากับปูปลาไม้นู้ดตาปลาไม้เจ้าเ
ấy ơi chồng mà đấy giang giang thôi giang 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 thôi sọn tình tôi đây khai prang mà con chồng mình chẳng lâu dần cầm cầm mô thì phang bệnh viêm viêm bắt đầu viêm bắt đầu ruột đau đòn mới chán rồi chị ba sài biết có viêm khoa lên bắt đai kia để ọt đây đâu ọt sài ọt ấy thua sài rồi trong kia mình bạc về tận đấy mình bạc sài kia để chân thôi nữa là bàn thà bằng bàn thà bằng bị sài chị thà bà sài nâng chị bà sân chị pre nâng chị tới ba trăm đây sài kia đó cứ là kia sợ bài chết ọt khoa tắc prá cái ban chân đấy nhé cứ là cái ban chân đấy bây giờ paul a ca chị pre nhá là đây sài vì nâng chị tới bỏ cho đây sài nâng bây giờ nó bạc pre chứ nó ấy chấm nâng bây chân đấy tam nha khi mà vô bây giờ bây giờ bây chân đấy ban bây giờ à tắc nâng pre nhá là chơi riêng ở đây nâng ấy bọn cường này nông cái nông đồng bọn sầm đấy cái nông đồng sầm đấy mình cái nông đồng bà nhưng con tạm mơ đôi nó khai cái phố để lấy miệt chạm đấy ở rót một tray sấy này vậy cái miếng tray cái miếng cái phong phai cái môi hay hạt tức cái đấy ở miền cái bao châu nó là tray nó khai cái phố đôi giờ nó đại số một em đánh này giờ thêm một chạm bàn cả nó rồi xong chạm có là như vậy cái thằng cái phong ta tẹt tôn ơi vì nó vô tôn mà cay sấy tray cay ấy tức nó ngồi chờ tới ơi ai thu cái chạy chồn bàn nó mùi cái phong phai cái môi hay chứ mà lâu nè, dương xua thì dương đặt sầm đô xua tha ta tức ban mà bị na, mà sân đặt khai prang là nơi dương tận lấy mấy con dương tức rẻ phải luôn chứ prang chỉ những dương tức bị nám không, rồi gặp hồ tức sầm chốn, bên này bà dương mơ tới tam sầm tham đập hiệp phu mà sa đấy, khai cặp bồ cái những việc phu chương tức sầm một mười mét bà cho ngoài bà hồ tức sầm chốn rồi tôi chỉ mà phi mai từ cao mà tức sầm một bị tiêm chỉ bị hồ châu là hồ châu ban, cha bà sân là dương tục cái là tục tức là mình bắt được na cho ban tức việt nam mà tục cái này cặp bao lâu tranh châu này mấy lực cặp bao lực ấy chẳng mấy bây giờ tục tức hồi người thơm mấy cầm cu tức sam hay tức một thơm mấy rồi smile kia thơm mấy rồi chọn cặp bạn cái này nó nhiều trong đơn chia sẻ cái thôi mình tích bởi tha British Panama và cái nó sau America ấy ở Central America ấy cái miếng bên trái cái tay cái cứ bằng hô tức tranh châu rằng mình còn tay dương ta chứ thư bảo hộ tất cả cho những bạn rất là anh ấy ở đây dừng cười xong say hỏi à mình toàn về à mình toàn tập bang chi không việc cứ bị phong chậm đây môn mà đây mà không đừng chậm đây khá chậm đây tự chậm đây như là anh ấy chỉ chào chặt một cái chỉ là bị chào một giờ cho nó cứ là bị chào đôi món này mà trong giới thành chế bọn bản thân chia chậm đây chỉ mui năng từ đường tắc đường ấy nhé mình chậm bay chậm này thì chỉ về những tí bà ra từ bà quan thì ra sao bà tây khăm ai dưng ẩm nói phò bị thò mà chết bị đôn ta màu nó cứ bà tây dưng cứ miên tuần lê buồn rồi dưng chạy tới mê công lơ phong mê công cào phong từ lê bà sa từ lê sa hỏi câu miên đây từ lê thông thông chỉ tra đôi chia từ lê sài bộ nó có chuyện đây từ lê xe xa nó có chuyện đây từ lê bà miên bà dưng chạy tới thật mua thật đây từ lê mấy bàn tay bà dưng chạy ông pi bà vậy từ từng nó cứ thông pi mặt hàng tới roi mặt hàng nó cứ mưa khơi nó cứ sầm lâm được nè và chẳng hạn bạn ta có ra tập bộ quan thì ra sao từng ao từng tới hay có sang việc tập ở bàn lò tới hay chẳng trăng chậm nói nắng cứ dừng ai ra sao tập soi tập bàn cướp đây từng ao viên chi vị chiết hơi rừng này mẹ cứu tập phơi lại năng tiếp bao cả ca ra tập quan thì ra sao năng tiếp mai gì đó cứu phơi tăng tập bị chăn nằm cao sấp rồi gọi chăn nằm pi quan đi máu là nó bị đại mai cái phong tại chập đam miền tận nẹt tận ông chỉ mui năng ông ca ông tại chiết ông ca nên đại kế trăng chuối kế trăng lực cầm pua chiều phía bờ nơi chiều bờ đó là cứ ông ca anh đã chết nên kế trăng chuối bao giờ dương biên cùng đất đào đuôi đào thực hàng nâng cả xuống cả sự cam cả đôi cả xuống bạn than cả đôi cứ ao giờ riệp trăm lực chiều cùng rồi chẳng ngắt nhưng chưa ra bật tay kế mà đối thoa ông ca mới thoa kế bên chân đang chuối bờ ca chuối đa bà con thì để sang đấy nhá tìm mũi chuối đo chiều phía bờ chiều bờ đó nơi tam là cái nạp bài thoa mà chết đôi mình bắt bò đò chiều kỳ mỹ thời kỳ pí cứ chui đo cầm nan chìm rốt sạch vậy chẳng bộ lô khẳng lệnh như thế bọn cứ kê cứ ra kê miên tắc chất nào bộ nó á miên tắc chất nào ở sao dương miên cùng rôn dương trong thua với môi đầm bay lực tầm ca ơn sầm rõ thoa mà chiết miên bộ quan cái hai thả ecology lo miên
chui đó là tổng đó caro nơi bỏ sạch đây hay cả đôi chim chim bò đây đó nó lại nặng cả mấy thùng chỉ đó nó cứ cái chui mình chăm bay từ chân đôi chân mình chăm bay từ bưng chân ao chân mau đi chơi hai kia bận đó bận đá không ai dương nó nên ông ca chỉ ăn thì bận đó bận đá bị chia chia việc được nhóm slot gì dư hơi bóng ổn sự kết mới tới nhẹ nơi không bận chơi không ai quạt đăng bong bong bị sai mau đi dư chân bàn đăng đấy ông pi ông ca chìm đuôi sập bò nên ní á bong không ai dương sắp tập ông ca pi bận chơi lâu khẳng lấy chứ nè lại từ chuối nữa miền đôi chị ông ca chôn pì ca ông ca chuối sắt tay miền mai ông ca chuối cột ma cầm pri sắt tay chi chùm núi ông ca một pì bát tê suy bát tê bà răng alamon ông lê canada amrit tất ông đang sắt ông ca sập rồi bài đang cứ miền cứ sắt tay bộ tranh tay việt tây năng ọt đai miền ông ca chân thì bằng ọt đai miền chân là na tập ba ông ca chuối đo bà đào chi chi vậy chôn pì ca chuối ấy thế ọt miền thế chân miền là tới là ba khổng chạ bà cũng trả cái là chỉ cho anh thôi bà cam mà co nắng cứ nẹp bên dục chân từ vận tay bà đã chân từ thôi ông ca chứ ngọn biến đi hay được nhâm thái nha bà sân chỉ trong thôi là đường ông nó ngắt cứu là thôi dù hay hơi mình chặt bà chỉ play đi bà play nếu bị chỉ khó cái lại sạ bị khó sao máy ca bạn chỉ riêng mình quan trâu buổi buổi sao máy này cứ cái lại sạ này cứ chân cầm bông tại miên chùm luôn chung bên bị phục lâu chân cầm bông tay chùm luôn miên chùm luôn nơi sao mặt chân khẳng tới bông hỏi cái khơi nhận cho ba chân cầm bông tay bùng ri tí tăng lên là than phu mà xa dứt xa rồi bỏ chân không ca cướp rong một chân khẳng thứ bốn đôi cùng riêng cùng hai thưa thằng kim chỉ mũi bờ tây ná đai đai mình oi chân nắng thưa bay tam cướp rong một chân khẳng thứ bốn hơi chân cầm bông ta sang sang cầm bông hai riêng ấy ấy căn là chỉ ba hơi ở lại nhưng mà chỉ bờ chỉ ấy chỉ cùng rong bỏ chân chân cướp rong đó là chiên hai sắp chín tiết nâng hai chỉ mũi hai là gì mình còn tao tiêu vì chỉ hai thì pay được bao cam chỉ à chụp mấy nâng ba trong tao ở đây là nick chỉ chỉ là vô bài xe tập cái bật chân này tôi chân vì to là lâu nắng vì miền là xe tập cái về cầm bông đá nó phải là xe tập cái về cầm bông này miền làm nào cá hơi vì mới khơi thì anh ta có được bảo vía nâng bắt bọn tìm xa thông tìm xa xa tiệp ở đó hoặc là tìm xa xa rồi làm đấy là hơi chân người thêm trong một rồng cá nắng vì tiện tin lô vô à bà tê tu ta chả bà tê đây là miền mê được nông chung bạch ca rồng lô bọn na chứ nha việt thơ ơi bà tê nắng chuẩn bị bẩm nol chân cái hao thà cái hao chậm nuôi bẩm nol á chậm nuôi bẩm nol á thơ ơi bà tê tầng cái cò nắng chuẩn bị chân ở ở miền ấy song ngay cái đó chân việt xu cực cồn bà tê tầng ở nừng đi pro bị chia chân chân nè bảo hồn bà tê chân bị chia chân chân nè ở miền ca nghệ thuật ấy cực cồn này dương còn mới khơi là xe từ cái chân ri chậm ra bà nắng á bà ta bị chia chân chân cò hai phụ mà thầy bảo vì tầng o nâng đại miền là rong chạ đại miền là lôi cạ cho anh nâng cứ ban cướp crom đại gia rót đấy cướp crom đại gia rót thảo bá này à tại cái chân là phụ anh em miền o vì o nâng việc thơ tam câu là do bài rồi bỏ rót rồi bỏ miền tầng nom cùng đi nâng tỷ và sân chia miền nam mình thơ tam cứ nâng miền bảy hà nâng miền bảy hà cục nạ được bắt bong chỉ vượt đòi xa tại mình vừa sọt tam vô bài bọc bạc cùng được chân á lại việc kia nhà vật tư ta nhưng tập bây chấm nút xe tập cách xa rõ ràng rách nâng xe tập cách rõ nâng ngả bây đây là chỉ ca sao chứ rưu rõ bó hả mình đây là miền bà chia tập tay vật tư hàm rách được hạ xa kịp rõ bí cái sao chứ mơ khơi chân thay chân chia vật tư ngôi đề tha lũ chân nhá mình chân mình chân vật tư tìm xa đấy bọn bốn hôn sai là tự chặt cho môi chân nó dừng mình ham ở chặt môi chân nó phần là dừng rô si cho môi kia ở miền tây là vậy mà cái này bởi cái ta vô cho riêng mà con liên dừng tao đập cái chân mình mà con liên là nó người miền kia mà cái này hai bọn con đã ban mưa ra bài ca xúc sẽ cái nhé chân đập cho mà sọc máy trong pram con liên đã lấy nâng bật tạp tù lấy hai con tay không ai dừng đập từ lũ chân bên miền tông là phẩm bay của buôn rồi liền vào lá để cây khóc liền vào lá khóc như mình đây bằng con à cái này nó hơi cái là bà sân thì chân năng chỉ tì xa mấy nó dương mình ham khót ở ở rosi chỉ môi mình men dương mình ham khót tạm mình nói kẹp con một chân đây con tay chân vì mình men chỉ tì xa sản phẩm là dương ro prạ chậm nhanh chỉ môi chân đây chân vì kinh chậm nhanh lời dương mình thế anh nói dương trong prạ đòi là hôn sen đòi mê đặc ngọt nó cầm ơi miết phiền được con cloud pe cái đặc ca rosi sau thằng ngày đang cầm một chiếc dương viên lôi trái đời xa là tì xa sao rồi rồi tì xa ở hộp đó mình miền tít xa chân nè tít xa chân ở miền đây đúng không hỏi tít xa yun còn miền này yun là bắt đầu chiếc hàng nữa đại chiệp bắt đầu là bom với mực đại thạch mực mượn tràm vào viên nữa
vía vô Campuchia với thứ từ tisa rồi bảo vía đấy bằng ôn khơi nhà và mát ngay nữa lấy mình đăng ấy à kẹp sai trong Facebook và con sắp sai cái à sân đây cô nên phải làm play với chỗ làm play mà na hay đây phải là tập Paul khăm ai đang với chỗ thao làm đấy vấn đề à sân đây cô rồi bảo Yun à bảo khác cả na đây còn làm play làm đấy play nó hay dừng chập đằng cô đã vô cô đã đăng bật bằng ôn anh nói pi tài nhà à Preci nhắn cứ chia vô tập sai là business bảo chân đấy bởi sân đây dừng របបតកូលហ៊ុននេះគឺត្រូវការតែអំណាចដើម្បីជាជាក់ចិនឲ្យច្រើនណាស់ចិនជួយការពារអំណាចខ្លួនឯងព្រោះចិនគេថាបើឲ្យមេដឹកនាំតែមានប្រជាធិបតេយ្យដឹកនាំគុណប្រកបទៅចិននឹងបាត់បង់ប្រយោជន៍របស់បងប្អូនលហើយចិនមានខលវាការពារដល់ពួកអប្រិកាហ្នឹងទៅវាគេចំណេញលប្រជាឥឡូវហ្នឹងវាធ្វើអប្រិកជីគេមានដើម្បីដឹករ៉ែដឹកវត្ថុធៀបដើមខ្មែរយើងឥឡូវគោះភ្នំគោះព្រៃចំលីឲ្យហើយបើបងប្អូនព្រៃឈើលីឲ្យឥឡូវចាប់ដល់គោ
nó bỏ bỏ nó mà mặt đắng nó khai cái công không nó chân cái công đặc ấy đặc mò trên thì tôi hiểu cho hỏi bạn rương mối thiết nó bỏ cứ lần miền ca prong bạch giác âm pi cùng rồng đi miền bắc bồn dương cọt khla cọt bàn bạch đam mặt hàm bạch giác rương đây làng khai đó là tại cùng rồng thuê bạch những chấn ở nơi bên đây kia bậc ca thà tầm bón na đại chi tầm bón mọt bạch đại nằng trọ trên châu nằng miền cái bông phai miền cái pal đất tùng lên dây châu trà nó cứ nằng thuê đây tầm bón nằng làng khai hơi bằng bồn bạch giác âm pi chấm muôn đấy hơi อาการบําเปาตําไหลคล้ายๆนั้นคืออาจធ្វើឲ្យខាតបងផលប្រយោជន៍ដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅក្បែរតំបន់នោះទៀតណាប្រយ័ត្នអាចជាការរស់ស៊ីឆោតបោកនេះតាមរយៈអុកញ៉ានេះគឺពិបាកមែនតើបងសាយាយបញ្ហាសុខភាពយ៉ាងណាបាក់មែនតើមិនអាចទុកចិត្តអ្នកណាបានទាំងអស់អុកញ៉ាក៏ដោយមិនមែនអុកញ៉ាក៏ដោយអ្នករស់ស៊ីក៏ដោយគឺថាសង្កថារឿងទិញដីធ្លីនេះគឺថាគេខ្លាចទុកគ្នាឥឡូវនេះបាទគេខ្លាចចម្រុងព្រោះថាទោះ
from cruise at the gold hôn mean knong mix at the gold hôn chung yo chai bina gomane ba gom tay tam yên plung ring plung rio waiting a day ba chung manta ba ku a real cat thing though day chok lang in គឺថាມັນអ្នកខ្លះមានលុយមិនហ៊ានទិញដីទៀតបងពីពួកអារឿងអាប្រមាណមរយៈហ្នឹងគឺមនុស្សអស់មានចំណុចចិត្តនៅក្នុងការទិញដូរអចលនៈទ្រព្យឥឡូវហ្នឹងគឺម្នាក់ម្នាក់យំស្វាទាំងអស់គ្នាគឺដីលក់អត់ចេញផ្ទះក៏លក់មិនចេញអ្នកណាចង់ទិញចង់លក់ផ្ទះចង់លក់ដីទៅបច្ចុប្បន្ននេះណាបាទគឺពិបាកមែនតើហើយខ្ញុំនិយាយហ្នឹងគឺយោងទៅតាមបងប្អូនពីខាងក្នុងគាត់រាយការណ៍មកហើយមិនមែនតែម្នាក់ពីរអ្នកទេគឺច្រើនអ្នក ដែលគាត់លើកឡើងដូចគ្នាអំពីបញ្ហាងាប់វិស័យអចលនៈទ្រព្យគឺងាប់ដោកតម្ដងហើយនៅកំពង់សោមហ្នឹងគឺអាគារដែលចិនសាងសង់ហើយទុកចោលខ្លាយទៅអាជាខ្មោចហ្នឹងមានដល់ទៅរាប់រយអាគារនោះបាទហើយអាហ្នឹងគេកំពុងធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់សព្វនភាពនៅក្នុងទីក្រុងដែរហ៊ុនម៉ាណែតគេថាអ្នកវិនិយោគទុនអស់ហ្នឹងហើយដែលទៅអួត ទៅអូសទាញអ្នកវិនិយោគទុនផ្សេងៗទៀតឲ្យមកគេទៅអួតបែបហ្នឹងគេឯងសង់អាគារនៅក្នុងសោមហ្មងសង់អាគារ២ជាន់ហ្មងសង់ឲ្យប៉ុន្តែអត់ទាន់អត់មានប្រអួចអត់មានថ្នាំអត់មានអីទេឥឡូវវិច្ចប្រវិច្ចមកលុយមកវិញហើយឥឡូវអាគារខ្មោចទុកចោលនៅហ្នឹងហើយណាតែជួយឃោសនាឲ្យមកឲ្យជួយឃោសនាឲ្យត្រឡប់មកវិញមកហ្នឹងណាអញ្ចឹងមិនថា ទឹកខូសណាល់វាមិនខូសណាតាមណាបើស្ថានភាពពិតប្រកបស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នហ្នឹងកំពុងតែដាំក្បាលចុះទៅអញ្ចឹងហើយចេះតែផ្សាយចេះតែនិយាយឲ្យតែល្អមើលឲ្យតែល្អស្ដាប់ហ្នឹងណាបាទហ្នឹងហើយសំដែកមិនអាចទេបងនឹងហើយឥឡូវហ្នឹងបាទហ្នឹងហើយបងលពូរីឆាត ផ្ទះឥឡូវមាន2-3ម៉ឺនដុល្លារមានទាំងប្លង់រឿងទៀតក៏ពិបាកនឹងលក់ទៀតណាបាទពីមុនអត់ទេផ្ទះមួយខ្នងអីដល់20ម៉ឺនណាបាទដល់20ម៉ឺនឥឡូវ2-3ម៉ឺនណាពិបាកលក់ទៀតវាអញ្ចឹងបាទឥឡូវហ្នឹងហើយអ្នកដែលខាតហ្នឹងភាគច្រើនគឺជាបរិវត្តហ្នឹងហើយអ្នកខ្លះលុយនៅធនាគារប្លង់ផ្ទះប្លង់ដីនៅធនាគារបាទបងសួងឈានស្ដេចគួរថ្លៃជាងសាច់គោទៅទៀតរឿងអី ត្រូវស៊ីវាអូស៊ីសាច់គោបាទមីងកម្លាយហ៊ុនមីងកម្លាយហ៊ុនគាត់ថាអាខោនខ្ញុំទាំងពីរជាប់បម្រាម Facebook ទៀតហើយប្រហែល2ខែនេះអត់ទេបើសិនជាជាប់បម្រាមមិនអាចខមមិនបានទេបាទបាទប្រហែលជាមិនអីទេបាទអត់អីទេ
có thể cho bấm rám mà thôi mà đã bấm rám Facebook cho bấm rám ở đây thì mình bán này bà chẳng phải chỉ mình ấy bà ở bằng xuống trên những đăng ấy bằng ai mình chậm nay lôi từ tình đây mà bậc kỳ xuống bây giờ mà bậc kỳ nó sọc mai phần tay bằng ai chậm nay lôi từ rộp bóng nó tại thưa ấy nhầm nhầm chẳng dễ nó mà chích chắc đặt quạt đã bằng xuống trên tam bất quạt chiên nè chặt sọc rồi mà nè nè mà tất chân giấy mà nè Rất thi chẳng đã ra có thờ đầy bệnh lãng thầy lãng thầy bàn tài phụ miền hôm nay miền đầy rộp rồi hợp ta tài chưa có bệnh nhạc lá cặp ở linh mà cắt ở linh cơ mình ấy đây của à bồn đi về tháp đầy sài về bọc cắt bạc đầy về đấy cái là về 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 tháp về ban chẩn đánh nhà ăn ngả chắc cuốn đi chắc biết cuốn nhưng mà về tháp mình lâu rồi dừng mạch đầy sài đấy vì vì lũ ở hang đồn nạp nên là bây giờ lâu rồi rồi từ cái bật hang đồn nạp kia mà khai mất việc ở gò cho nạp được vào y cho một lần cái này nhưng phải biết đó một năng lượng của mình đây nhưng ta thì chết nhưng phải tập tại vì ở bị trâu mưa cái này ở hai chú mua phong bị trâu mưa là hai cái ở kênh trâu mưa à cái nhà nó bao ra cái bao nè cái này và hai riêng đường mà mình trai thì riêng thì hôn sai riêng thì hôn sai bị hôn mà nay kẹp bọc này đang ngày mặt ngày ngày hôn mà nay dây ta được xe từ cái nhất bọc ra cái bọc ra tạm chi bọc đấy nữa các bên riêng xua từ hôn mà nay ta ta miên cầm hôn on đã chi tầm man cầm hôn đây tập bài câu gì sau hôm nay là bây giờ hôn mà nay đang nói một mấy cái này vì anh biết bọc hôn vì anh biết sao hỏi mà thằng ngày đang dễ bọc là cầm hôn đi mà bị Hong Kong vì ở bên lưng mà bị tên nào mà bị chân đây có người đại gì trong phần màu chân đây có việc sợ mà bị Hong Kong mà bị na y là bị bloc kê chưa là tụi bây Hong Kong người trong cả tụ tra và chân cùng mình mến cả Hong Kong về miền là phải chia thập tay chuyện của chân đây cô đang đây khi mà đang là lâu nó Hong Kong nó người đồ thà bà chân cực rồi hay là đâu nhưng mà đang được ở rồi thà bà Hong Kong nó chỉ nẹp chia thập tay nó tụ tra ở đây nhưng mà đang đây bạn Hong Kong vấn đề vậy đại hôn mà này uất bọc ra chỉ bảo nó cứ tập văn năng về miền là chân đầy cốt chân Hong Kong năng hơi sọc ngay nó mà con đăng là rừng nhiều tiền cho đôi à ngày môn kỳ sầm đáy bạch côn mài bọc tàu chỉ mua chân năng kỳ làm bay tiện tiền nhiều tiền cho cái đó nhiều tiền cho chân năng mau lên sọc mài hơi thay thay nấy sau mấy rất mấy đôi à lệch nó không gì không có gì xảy ra xong bây giờ chân nâng có việc khai mình màu sọc mà đây à chân này cái hero si phân bật gọt nâng cái mình màu tê việc khai giả chân mà phê nó sọc mà nó chạp chùm rất ở bộ cái bóng lối vì bộ à chân này mà rùn nó sọc mà nó sất ta bộ à chân này rô si plau ngất tê đây là rốt tham ba chân bởi lên cho mình chênh máu ra cái rốt tham ba chân việc chiều bà hà chế vật của nó mà bồn bởi bộ tô nó sọc chân là rốt con đập yên lơ tìm mà cái lô đó cứ tô bà hà chế vật đó mà chân năm cái bà hà chế vật rốt mơn nè vì thôi toàn đều chỉ có bao nhiêu là ba chỉ vẫn biết là việc lấy mà ở đà mà thôi nè miền nó sọc mai đó vì pro phụ nó về là của nó miền bán rồi vì giờ lôi chạy rồi sọc chân mình nhà bằng phụ như này mà anh mười chỉ gặp được nó ngay bỏng hai phụ chân đi trong còn là prap tê phụ chân đại rosi thomada đại rosi tu tư nữa na xong bây giờ chun chít chân đôi khi nè để mau có cổ đôi khi nè na bỏng từ cái phong sóng bắt hiện đi từ cái phong sóng thế na hơi bị từ mà đo ngay bị từ sẽ tập pi lan sẽ tập miền miền nẹt cà pi em vậy đó mình thấy ông cái đấy thì bàn tay nẹt cà pi bộ cái lực đó nghe và về sóc chất chấm nai ai bộ cái lực nó om tận nai chỉ mỗi việc pi lan hơi bắt hiện đi nhân đăng tiệt và bắt hiện đi nhân đăng tiệt đó là việc tập trung tới ca nghe tập mưa đây mưa ấy đúng cứ ra còn là chọc ca nghe à nó mau thằng giúp tụi bây giờ mong một muốn giúp người về thở chân cả vì chân vì cái phong sao mà đây nhầm pin với đây vậy hiện đây thì anh nó chân cái niềm gì bỏng chân hơi bàn prap ở đằng rừng nhà viện dục tuần nơi đại hôn mà nay gặp phong là tẹo môi nên tẹo môi chẳng mấy tẹo môi chẳng mấy để mafia chân nơi pin và thì không ai hơi tại ô tiên để na xung bay tại chân cái niềm viên nó có việc lại là a nông ca mà rô si nông nông và thì không ai đã hơi từng qua mình nâng xa kê đó tây ấy chụp bốn lưu số tháp buôn liên đó là hơi bóng mán pi liên là buôn liên ấy thao cầm hôn chụp bốn màu đứng dạng na hơi đấy đó là đó này hơi đi trong khơi màu vui đây cứ cầm hôn Toyota cầm hôn Toyota cái nó cái bò
cái bọt tôn ta sai sập liên này và sai sập liên đấy là cái tầm lang lan Toyota bọt cái pi mạ đang cái mạ sai mạ Toyota cái đang dừng mà đại lưu nơi xa rồi làm đấy nhé bên cái tầm lang pi mạ bên là pi mạ nó cái tầm lang mà năm ban là mà con cương đấy là thế pro hai đấy rong chạ Toyota nó mình bên chỉ rong chạ tầm lang lan nó một lúc là cái thế thế hôm mà nay cái ban này dưới hai rong chạ nó cái tầm lang lan rap thôi cái mày chi rap ở chi chung cái mày hiện tình rap ở phải nó rap mày hãy dừng tua tha cho bơ rong chạ chân chân là thôi ở trong đánh cái mày bây giờ một vô rong chạ cái bọn bác vô lui cái mày vô tập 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 với nhau bao vô lui vì chi pro cái mày đó mình bên mua tập lang rong chạ rap mày lúc nó bỏ tiền lúc mà mình đánh lúc thằng rap ấy nó như như cô là sáng là lấy cho là sáng mình tất cả miền rong chạ chân mày mình hôm nay kiện dưới hai rong chạ nó kia sản phẩm lang lan lụi cùng mày chi tê vì pro cái việc việc lấy nó mồm xong rôm cái tháp bao nhiêu tầng tinh bị chụp phun bị mệt máu về bị thay và thay là hỏi cái tầng lai rồi nó coi tham ai sắp nhưng mà bắt từ đất bị phun là ngay bảo phun tham ai không rosi đó là bị tinh làn Toyota để hôm nay hầu hầu cầm phun chết nhưng mà bài hơi hơi không mà chán lắm ta lấy tầng lai mà phun kêu hơi dừng cân mới là Toyota mới tầng lai thập trăm mơm chứ cái mà phun kêu nó mang mà hơi một cái bọc tôn sai sập liên đó cái chân đánh nhớ và cái vật chân đánh sụp sụp ra được cái mà chân đai lôi ở offline chân luôn là offline lên offline bằng rộng chạy cái nhưng mình chưa là anh chỉ lo thì mà buồn rộng chạy làm lên tại làm chút mến mến để bong xuống sạp nhưng còn mà mua một cái kia tại là làm mày mình trong ban khơi video nâng trong ban khơi từ sau trước cái tầm lang lan mày mày lo và cái miền tận mạng Toyota đôi dương à tôi ta pick up chứ nghe và làm mã cái sinh trong một trăm mã mà bên cái tờ lang pi cương cái đó mà năm cái tờ lang ban là mà còn cương ấy sản phẩm ở vị trí chân mày được prap prap mà riêng đôi pick up à nâng à tôi ta pick up mã cái chưa nhưng đừng là brand name với tôi ta còn là model với những cái mã gì là model sản phẩm chuẩn chất mày model sản phẩm chất mày chứ nghe pi pro lan này mỗi mỗi đôi chân lan về một lỗ nằm đấy những cái miếng là model với sản phẩm chất mày gì bởi lúc ta cái rock vì mình là mô đai lấy sản phẩm rock á đấy làm của Nhật Bản về thời chứ mô đai kia tôi ta hilux nó là so x mà nó so k đi hilux e nó là nó ok no anh đang biết ấy bảo anh đang cua sầm anh đang bây giờ vậy tới về cầm lăng về nó pin Tacoma anh đang bây giờ vậy rồi sao thì Tacoma về bởi vì mô đai là làm đấy hay đôi nơi Nissan nơi đấy dương miền Nissan Frontier là làm đấy chứ hơi bản là gì vậy nó chỉ một xe nơi Thái nó lùm đạp Nissan Frontier nó khi mình đặt mua Frontier đấy cái đặt Nevada và cái đặt mua Nevada nó ngay N I V A R A nó ngay Nevada bản ta riêng biết đâu bây đặt riêng đâu Frontier chẳng ngay bản ta đang là biết tìm xa là gì cái hay luôn nhập nè bọn là thầy nè đại cù mạ văn xã là và lấy đi bọn là thầy đại cù mạ văn xã ai mẹ bọn về xã chia tay bà bọn là thầy ra gọi vì cái viên từ đại ban sầm đại ban chụp chơi ok lấy gì cái ngà skill thì mình chạy skill không bọn à lấy thêm mấy người dân trong khơi pin mình chơi từ kia bị cao từ ngáo tới một biết mấy người trong đằng đại mới trong gì mấy chùm rồi nhau mình chơi bị cao từ ngáo mình tên mà nhưng chăm mơ ta cá chi pre chi nhau mình chơi nhau bờ tin mua nhưng hình như thà bờ hôn sai mình hiên chi chế cứ hôn sai nó đặt giá yun đấy này hôn sai mình ai bị phát bị yun cứ tại yun tại bờ sân hôn sai chi mấy hôn sai nâng an cả lăng chân cà bìa vấn đề dương bởi JP và Vật Sa với đôi chân sau này Pol Pot chẳng kể nhé chấn về rót cháo Pol Pot NP đã yun bảy châu Pol Pot nó chân lên man yun to mà chui nhỉ thế rương nắng bởi tình dây tập vì support nằm mất để mất đại thay pro về đôi hôn sen dễ và sau này để ta bắt tay na hiện bảy châu sọc máy cứ chân chui cái chân nó hiện là bị chun to mà chùi đôi dương triệt thiệp xa rồi làm đấy chẳng xa rồi làm đấy chậm non na cái đó miền president na hiện bậc ca đôi chùa bay đến nó chùa đến bậc ca tham bậc sơn này chân hiện vai tài văn làm đấy nó bị chun to từ vai từ chùi vai chân và chùi vai tài văn anh nó chùa bay đến bậc ca chứ
bạn đấy chân ta vì hiện bậc ca thế bờ nà hiện vay mai vì hiện chúng to mà chui đấy đôi dương chạm chân ba hết cả mai mai cả hóm chân bàn chúng to mà chui đấy chân mình bọc bọc cháu rồi riêng anh cam bà sơ đây bọn bọn bây giờ gì thà kì ở bàn bậc ca mấy cái bậc ca hay ta chân cái ra kì năng ca pia không khu xa cô hốn kì bậc ca hay ta à lấy soi được phiệp tha à lấy chân bậc ca chẳng ai soi được phiệp tha à lấy du nó ba pan đại giới hiến hiến thế ai kia á mình đi soi phiệp rồi cho miền video soi phiệp bao nhiêu mà chạy dám không phiệp xa cái này dừng miền à